Tamam birader, tamam ya. Uzatma, geleceğiz dedik ya. Bak o söylediğine dikkat et ha. Boş boş hariçten gazel okuma bana. Alo. Düzgün kur şu tezgahı ya. Abi başka yerde satsak olmaz mı? Çok biliyorsun ya sen. Müşterinin ayağının alışmasını kolay mı sanıyorsun? Gideceğim hadi, acelem var zaten, çabuk. Gitme sen. Ne olur bak başka yerde satalım. Yalnız bırakma beni. Ha, tamam o zaman bugün ben durayım. Sen eve git hatta. Okumayı biliyorsan çalışmayı da bileceksin. Şş. Hayırdır nereye? Okul abi nereye olacak? Ne mektep aşkıymış kızım seninki her sabah her sabah. Numune misin kızım sen? Ha? Gören de astronot olacağım falan sanacak ha. Senin mesleğin belli, ben seçtim. Bana bak, okul biter bitmez direkt eve geliyorsun. Rötar yaptığını falan görürsem ayarını bozarım ha. Daha midyeler temizlenecek, akşam da tezgaha çıkacaksın. Ne bakıyorsun lan haber? Gideceksen git. Hadi. Cık, yemin ediyorum var ya, okulda öyle bir dolduruyorlar ki kızım beynini. Biz ne söylesek kafasından taşıyor. Sonunda. Ay kızım neredesin ya? Aradım açmadın da. Öldüm meraktan. Aa Firuze. Efendim Bahar. Ay ne oluyor sana? Şu haline bak, belli bir şey olmuş. Sen beni tanıyor musun? Üf ne diyorsun Firuze ya? Cevap ver, tanıyor musun beni? Evet, hem de çok iyi tanıyorum. Sence ben bir insana zarar verebilir miyim? Hayır hayatım. Sen birine zarar vermeyi bırak, dalındaki çiçeği bile koparmaya kıyamazsın. Yanılıyorsun işte. Kaan'ı bıçakla yaraladım. Anlamıyorum Firuze. Kaan kim? Kaan Bey. Oo. Gel, gel. Bu ne? Yavaş, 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 yavaş. Ne oldu? Yok bir şey ya, ufak bir sıyrık. Nasıl ufak bir sıyrık bir bakın. Oğlum tamam, işte bir şey yok. Bak bu bıçak yarası. Oğlum bir kaza oldu işte. Tamam, bir şey yok. Gel, gel. Gel. Kim yaptı bunu, doğru söyle. Kızım biri. Oldu mu? Aslında o yapmadı, ben yaptırdım. Yani onu o hale ben getirdim. Ben anlamadım. Nasıl kızın biri? Kim bu kız? Ben aşık oldum senin. Hem de öyle böyle değil. Aldım başıma belayı diyorsun yani, öyle mi şu anda? Bari hiç senin yerinde olmak istemedim ha. Yani aşk falan güzel şeyler de hiç mi Leyla'nın gazabından korkmuyorsun? Ha, bilmiyor. O yüzden bu kadar rahatsın. Biliyor. Ben de o yüzden buraya çağırdım seni. Selim, avukatım olur musun? Ben boşanmak istiyorum. Sen ciddisin. Kim bu kız? Evet, seni dinliyorum. Kızın kapısına polis gönderdim. Nezarethaneye attırdım. Nasıl? Mutlu oldun mu? Bu iyiliğin neye borçluyum? Oğluma. Sadece senin için yapmadım. Ben yaşadığım sürece hiç kimse, ama hiç kimse oğlumun canına kastedemez. Ben onu tek başıma büyüttüm. Ondan başka kimsem yok benim. O benim bu dünyadaki tek varlığım.
Evlat acısı. Düşüncesi bile korkunç değil mi? Sana söz veriyorum. Bu işte sonuna kadar beraberiz artık. Kaan'ın o kızla daha fazla ileri gitmesini seyretmeyeceğim. Firuze'nin adını bile duymayacaksın artık bu evde. Onu sadece Kaan'ın hayatından değil, bu dünyadan uğurlamak bile mümkün. Saçmalama Leyla. O kadar uzun boylu değil. Bir insan hayatından bahsediyoruz burada. Doğru diyorsun. 16 yaşında bir kardeşi varmış. Bu da benim zayıf noktam işte. Çocuklara kıyamıyorum. Böyle bir seçeneği aklından bile geçirme. Böyle bir yasın yükünü taşımak kolay değil. Biliyorum. Anlıyorum ben seni. Onun yerine itibarını alaşağı etmeyi tercih ederim. Evet. İşte benim gelinim böyle olmalı. Hı? Ne kadar didişsek de beni yalnız bırakmayacağını biliyordum. Kaan ikimizin de yaşama sebebi çünkü. O her ne kadar bunun başka şeyler için olduğunu düşünse de bu böyle. Ben senin tarafındayım Leyla. Ve sonuna kadar da arkandayım. Oğlumun yuvası sensin. Kaan bu yuvaya dönecek. Dönecek mi? Dönecek tabii. Evliliklerde olur böyle şeyler. Ama geçer. Sabretmek lazım biraz. Bugün Kaan'ı o yarayla görünce acısını tüm bedenimde hissettim. Tarifsiz bir sızıydı. Ama o yara bizi birbirimize yaklaştırdı Zeynep anne. Sen benim bu dünyadaki tek annemsin. Hep öyle olsun istemiştim. Ne yapalım? Her şerde bir hayır var. Sen de benim kızımsın. Bunu cümle alem görecek. Herkese gösterecek. Aklında ne var? Havucumun içindeki bıçağın soğukluğu hiç çıkmıyor aklımdan. Hele yere düştüğünde çıkardığı ses. Her şey bitti diyen bir zil sesi gibiydi. Her şey bitti. Bir rüyanın sonuna geldim Firuze. Buz gibi bakıyordu bana. O hayat dolu cıvıl cıvıl gözler bana buz gibi bakıyordu. Ben yaptım ya. Ben yaptım. O kızı bu hale ben getirdim. Yalan söyledim. Kendimi hiç olmadığım biri gibi tanıttım. Bu yaptığı şey var ya bana bu. Açtığı yara. Belki de bizim tek gerçek anımız. Belki de o yüzden ben... O yüzden hiç kızamadım ona. O yüzden hiç alınmadım. Belki de o yüzden anladım onu. Her şey çok gerçekti ama ben yabancıydım. Bıçağı savurduğum anda ben değildim sanki. Ya da tam tersi Bahar. Tam olarak oydum ben. Çocukluğumdan beri verdiğim mücadele, kurduğum dünya bir anda başıma yıkıldı. Denizin ortasındayım. Ama alev alev yanıyorum. Gerçekten aşk. Aşk o sanılanın aksine imkansız birçok şeyi mümkün kılıyormuş. Gönlü çöle vurulmuş balık misali. Dün de sınavını duymuş demek ki. Bundan sonra eğer bir hayat varsa benim için... bu ancak Firuze ile mümkün.
Kaan'ı kolejde ilk gördüğüm gün bir hayatı paylaşacağımızı biliyordum. Hala da biliyorum. İlk günden beri birbirimizi görmediğimiz, konuşmadığımız tek bir an bile olmadı. Bizimki öyle bir bağ ki. Nasıl tarif etsem? Bizim ruhlarımız birbirini tanıdı. Aşık oldu. Kaan benim için hayat demek. Hayat. Ne güzel söylediniz. Ve devam etmek zorunda. Eşinizin ve ailenizin desteğiyle büyük bir acıyı geride bıraktınız diyebilir miyiz? Evet, hatta yeniden anne baba olmaya hazırlanıyoruz. Aa öyle mi? Çok sevindim. Leyla Hanım, Kerimoğlu ailesinin gelini olmak nasıl bir şey? Yani kendi ailenizi de düşünürseniz bir abiniz olduğunu biliyoruz. Annem, Kaan ve ben. Biz küçük ama çok güçlü bir aileyiz. Sanki ben dünyaya gözlerimi bu çatı altında açmış gibi hissediyorum. Aramızda görünmez bir bağ var. Ve o bağı koparmaya kimsenin gücü yetmez. Hiç kimse. Buna başta ben izin vermem. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Bana lütfen her zamankinden. Ben de bazen kardeşim gibi bu evde doğmuş hissediyorum kendimi, biliyor musunuz? Tuhaf bir durum aslında bu Kerimoğlu olma hali. Önce sıcacık bir kucak gibi çağırıyor insanı, sonra... Abim esprilidir. Ama bazen insanlar söylediklerini ciddiye alır. Aslında çok güzel bir şey söylüyordu Taner Bey. Aslıncığım, sanırım her şeyi konuştuk. Bu kadarı kafi. Tamam, peki. Anladım. Evinizi bize açtığınız için çok teşekkür ediyorum. Taner Bey, Leyla Hanım. Buyurun, ben size eşlik edeyim. Kusura bakmayın, ben eşlik edemeyeceğim. Daha önemli işlerim var. Röportaj şimdi bitti. Baskıdan önceki son halini muhakkak görmek istiyorum. Abimin dahil olduğu kısım kullanılmayacak. Senin derdin ne? Hı? İndir o ayaklarını. Derdin ne? Rezil olup insanların diline mi düşelim istiyorsun? Ah prenses. Louvre Müzesi'ndeki Mona Lisa tablosu gibisin. Gerçeği değil ama sahtesi. Gerçi bu sırrı da bir tek ben biliyorum ama olsun. Cık, merak etme, aramızda. Ya. Böyle kapalı kapılar ardında bana istediğini söyleyebilirsin. Ama insanların içinde beni ve taşıdığım soyadımı küçümseyemezsin. Küçük Zeynep Kerimoğlu seni gidi. Çocukluğunda da böyleydin sen. Taklit yapmaya bayılırdın. Madem baş başayız, sana bir sır daha vereyim mi? Canım kardeşim, biz hiçbir zaman Kerimoğlu olamayacağız. Kendi adına konuş. Ben Leyla Kerimoğlu'yum. Bana maval okuma kızım. İkimiz de aynı ana doğurdu. Bak, hani eski varoş mahalleler vardır ya. Binaları yenilerler ama içindekiler aynı kalır. Sen de öylesin işte. Biraz konuştuğunda kendini açık ediyorsun. Üstelik bunu sadece ben değil, herkes görüyor. Utanıyor musun sen benden? Hı? Utanıyorsun. Utanıyorsun. Tabii, doğru ya, doğru. Mesela benim diplomalarım satın alındı. Ama sen ülkenin, hatta dünyanın en iyi okullarında okudun. Sen Avrupa'da kayak tatiline gidebil diye ben burada adam öldürdüm. Hem de defalarca. Ne yazık ki benim yerime bunu yapacak kimse de yoktu. Senin o çok sevdiğin soyadın var ya. Eğer ben Zeynep'in gırtlağına basmasam her gün seni kapı dışarı atması an meselesi. O yüzden şunu bil kardeşim. Ben yoksam sen yoksun. Mecbur elindeki abiyle yetineceksin.
Baba. Sabahları kahvaltı etmeyince de ders hiçbir şey kafam almıyor. Hepsini kendi ellerimle hazırladım ha. Salatalıkları çok doğrayamadım ama. Bak bunlar da ev yapımı Ömer Usta'dan. Al ye. İstemiyorum. Çiğdem. Ya Çiğdem sana bir şey oldu değil mi? Çekil! Yaklaşmayın. Tamam. Yaklaşmayın. Tamam yaklaşma. Yaklaşmayın. Yaklaşma. Abi yetiş. Dokunma. Abi! Yaklaşma. Oğlum ne oldu? Abi ben ona sandviç yapmıştım. Çok ısrar ettim sonra böyle oldu. Ben de anlamıyor. Bırak şu manyağı ya. Oğlum ne biçim konuşuyorsun arkadaşınla ilgili ya? Çocuklar açılır mısınız biraz? Lütfen. Çiğdem iyi misin? Yaklaşma. Çocuklar sınıflara gider misiniz? Lütfen. Lütfen. Çiğdem. Dokunma. Test sonuçları birkaç gün içerisinde çıkar. Zaten bunlar her 6 ayda bir yaptığımız rutin muayeneler. Bir sorun çıkacağını sanmıyorum. Yani bebek sahibi olabilirim. Böyle bir isteğiniz olduğunu bilmiyordum. Çok sevindim. İstiyorum. Hem de en kısa sürede. Olmaması için bir sebep yok. Zamana bırakın. Ne şansa ne de zamana bırakamam. O yüzden sizden rica ediyorum. Farazi cümleler kurmayın bana. Net bir cevap bekliyorum. Yumurtlama takviminize bakıp elbette olasılığı artırabiliriz. Güzel. Yaşınız çok genç. Fiziksel bir engeliniz de yok. Doğal akışta... Hiç ok attınız mı? Kökeninde avlanma güdüsü var. Bayılıyorum bu spora. Hedefe kilitlenip sakince yayı gerersiniz. Evet de okunuz savrulabilir. İstediğiniz noktaya ulaşamayabilir. Ama ben hedefi tek atışta vurmayı severim. Pardon böldüm. Takvime bakıyordunuz galiba. Ömer. Gel bakayım. Abi ben sadece iyi olsun istedim. Ne oldu ki? Ne yaptım ki ben? Abiciğim çok acele ediyorsun. Ya belli ki bir derdi var. Hem sen Çiğdem'i tanımıyor musun? Tanıyorum. Ama anlamıyorum abi. Benim kötü bir niyetim yoktu ki. Pislikmişim gibi itti ya beni. Tamam abiciğim yani belli ki vardır bir gerekçesi. Bu kadar üstüne gitme. Hem bak bazen iyi bir şey yapmak isteriz ama doğru zaman değildir. Anladın mı? Sevdiğine iyi gelememek berbat bir şeymiş be abi. Gel bakayım diyorum gel. Hadi bakayım hadi. Hadi sınıfına. Hadi sınıfa. Hadi. Yemek hazır abi. Aç değilim. Koyuyorum ben yine. Yemeyeceğim dedim Firuze. İyi. Ömer de yemeyecekmiş zaten. Yemek hazırlayan da kabahat. Afra tafra mı yapıyorsun bir de hayırdır? Öfken kime? Kendime abi kendime. Hepinizinki bana ya. Öyle mi? Bana pek öyle gelmedi de. Öfkelenerek üste mi çıkacaksın? Yani acısını bizden mi çıkarmayı planlıyorsun? Bu mu planın? Planladığım hiçbir şey yok. Tavır yaptığım da yok. Kimseden acısını da çıkarmaya çalışmıyorum. Kimse benim tarafımdan bakmıyor. Nasıl hissettiğimi merak etmiyorsun, sormuyorsun bile ama haklısın abi değil mi? Kendi düşen ağlamaz çünkü. Evet. Ya bu olanları ben içime sindiremiyorum. Çok öfkeliyim ve bence öfkemde de sonuna kadar haklıyım. Tamam, devam et o zaman öfkelenmeye.
Böyle karşıma geçip ağzına geleni saymaya devam et. Bütün dünya haklı, bir tek Firuze haksız. Devam et abi. Hatta iyi hissedeceksen bir tane daha vur istiyorsan. Bak Firuze. Biz bir felaketle çıktık yola, tamam mı? Oyun oynayacak yaşta kocaman sıfatlar yüklendik. Ailemizi yıkıntılar üstüne kurduk. Malzememiz acıydı, evet. Ama harcımız mutluluktu, umuttu. Bu söylediklerinin hepsini ben de yaşadım abi. Çocukluğumu ben de hatırlıyorum. Bak biz bu zamana kadar çalıştık, didindik. Herkese her şeye inat başardık. Bir tane namussuz, haysiyetsiz herifin teki gelsin, hayatımızın içine etsin diye yapmadık bunları değil mi? He? Bir de kendisi yetmiyor, annesini başıma bela ediyor. Annesini mi? Sen o kadının bana neler söylediğini biliyor musun ya? Eğer bunları duysaydın eminim sen de bana hak verirdin. Bir de kadın beni tehdit ediyor. Utanmadan beni tehdit ediyor kadın. Bana diyor ki bu mesele kapanmazsa canınız çok yanacak. Hadi ya. Bak, bu meselenin kapandığını umuyorum Firuze. Kapandı değil mi? Umarım kapanmıştır. Detayları okudunuz. Şimdi bu grup bünyesinde yeni kurduğum bu startup şirket benim bir süredir üzerinde çalıştığım ve gerçekten önemsediğim bir proje. İstanbul, Ankara, İzmir'le başlayıp daha sonrasında Amsterdam, Londra ve Berlin'de ofisler açacağız. Finansman için sizden onay talep ediyorum. Riskli ama bence bir o kadar da yaratıcı bir girişim. Ben destekliyorum. İtiraf edeyim başta tepkiliydim. Ama biraz araştırınca bu işin gelecek vaat ettiğini fark ettim. Siz kimsiniz be? Ha? Kendinizi ne zannediyorsunuz siz? Sen, Kaan Kerimoğlu, sen beni kandırdın. Kes sesini. Sen, abime gidip benim hakkımda utanmadan ileri geri konuştun. Yetmedi üstüne tehdit ettin. İkiniz de aynı kanı taşıyorsunuz. O kadar belli ki ikiniz de aynı kötülüğün iki farklı yüzüsünüz. Kes sesini! Sen bu aileye girmeden önce de böyle miydin? Yoksa bu aileye girdikten sonra mı bu hale geldin bilmiyorum ama iki yüzlünün tekisin. Bir daha sakın benim aileme bulaşmayacaksın. Dokunma bana! Dokunma. Asla ailemin yanından bile geçmeyeceksiniz. Eğer bir derdiniz varsa çözeceğiniz kişi ben değilim. Soracağınız hesap bende değil, bunda. Buna sorun. Firuze. Firuze, bir dur. Ya ne var söyle Firuze, ne? bir dur. Ne? Bir dinle lütfen. Bir kere yaptıklarının sorumluluğunu al be. Bir kere. Öğleden sonra sizi tekrar bekliyorum. Şimdi buyurun lütfen. Leyla, kimdi bu kız? Zavallının teki işte. Boş ver. Zavallı. Ama bütün Kerimoğullarını tanıyor. Toplantıya 3'te devam edeceğiz. Haberin olsun. Geçen gün iş görüşmesine gelmişti bu kız. Böyle olumsuz yanıt alınca da ortalığı birbirine kattı işte. Bunun gibi ucuz kızlardan da ancak bu beklenir zaten. Bana daha çok kuyruğuna basılmış vahşi bir kedi gibi geldi. Taner Bey, toplantı bitti sanırım. Benden istediğiniz bir şey var mı? Var aslında. Biraz önce bir kız çıktı binadan. Geçen hafta da Leyla ile iş görüşmesine gelmiş. Güvenliğe sor bakalım kimmiş bu kız. Tabii efendim. Alo. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet. Güzel. Bana bak. Benim hayatımı bir şirket gibi yönetemezsin. Senin umurunda olmayabilir ama oğlumun hayatından daha değerli bir şey yok benim için. Şimdi rica ediyorum biraz sakin ol. Herkese yeterince malzeme verdik. O bizim gibi değil. O temiz. O temiz kız az önce toplantıyı bastı. Hakaretler etti. En son bu çatı altında ne zaman böyle bir şey oldu bilmiyorum. Hatta hatırlamıyorum bile. Abisini tehdit etmişsin. Senin o toplantından daha mı değerli bu? Ah Kaan ah. Ağzından çıkanları bir duyabilsen. Sokakta elinde bıçakla dolaşan kızı 80 yıllık mazimizin üstüne koyuyorsun. Bizim yanımızda o kadar masum kalıyor ki o kız. O kadar masum kalıyor ki. Biz bataklık gibiyiz ya, şu halimize bak. Anne biz bataklık gibiyiz. Bizim etrafımıza dikenli tel örmeleri lazım. Neden biliyor musun? Kimse bize yaklaşamasın diye. Çiğdem! Korkuttun mu? Özür dilerim. Keşke gelmeseydin bugün, dinlenseydin. Arkadaşlar, ben artık ciddi ölçüde rahatsız oluyorum bu durumdan. Birkaç öğrencimizin verisi de homurdanmaya başladı. Kızın kendisi ayrı, ailesi ayrı sorun. Haksız mıyım? Hocam doğrusunu söylemek gerekirse haksızsınız. Burada bütün öğrencilere karşı sorumluluğumuz var. Çiğdem'i diğerlerinden ayıramayız. Ailevi sıkıntılarının okul hayatına yansımasının da sorumlusu o değil. Burada asıl soru şu: bu çocuk neden böyle? Ben size bunu soruyorum. Yani küçük bir çocuk mu düzeltecek ailedeki sıkıntıyı? Sorun bu. Feryat Hocam, ailesinde ne yaşadığına biz nasıl müdahale olabiliriz? Bir sorunu varsa kendi işlerinde çözsünler. Biz niye uğraşıyoruz ki? Bakın hocam, değil bir öğretmen, sade bir vatandaş bile bu tip bir durumda bir çocuğa yardım etmeli zaten. Siz ne kadar karşı çıkarsanız çıkın, ben kendi adıma Çiğdem'le ilgili üstüme düşen her şeyi yapacağım. Fazla ileri gidiyorsun hocam. Bu tavırlarınla meslekte uzun ömürlü olamazsın. Ben söyleyeceğimi söyledim. Gerisi sana kalmış. Tamam hocam. Bedeli ne olursa olsun ben öğrencilerimin yanındayım.